Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Астратегиа аҟнытә ақәҿиарақәа рҭоурых ахь ҳәа хьӡыс измоу Аԥсни Урыстәылеи абыжьбатәи аусутә форум аатит иахьа Аҟәа. Иара еиҿыркааит Аԥсны аекономика аминистрреи Урыстәыла аекономика аҿиара аминистрреи. Афорум аҟны дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Урыстәыла Ахада Владимир Путин афорум алахәылацәа рыхьӡала иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы иаԥхьан. Афорум апленартә еилатәараҟны убасгьы ажәахәқәа ҟарҵеит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Александр Цибульски, аусҭгылаҩцәа, абизнес знапы алаку. Ажәабжь ацылҵоит Сима Аргәынԥҳа. Уажәшьҭа итрадициахаз ари афорум ахықәкы хадақәа ируакуп ҳтәыла аекономика ашьҭыхраҿы амҩа ҿыцқәа ралԥшаара, иара убас аҳәынҭқарра абжьаратә усеицура арӷәӷәараҿы адгыларақәа рышьақәыргылара. Афорум аусура иалагаанӡа иаартын ҳтәыла аинвестициатә лшарақәа аазырԥшуаз ацәыргақәҵа, иӡырган абжьаратәи иреиҳау акредитқәа рыҭара апрограммала афинанстә цхыраара зауз апроектқәа. Афорум асасцәа иазгәарҭон ари аусмҩаԥгатә аполитикцәеи аекономистцәеи, аекспертцәеи аусҭгылаҩцәеи реицәажәаразы аҭыԥ бзианы ишыҟоу. Уи, хымԥада, иалнаршоит абизнес аусхкаҿы аиҩызарақәа раԥҵареи азеиԥш программақәа рынагӡареи. Анаҩс иалагеит афорум апленартә еилатәара. Уи аартуа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит есышықәса иара аусура еиҳа-еиҳа дшарӷәӷәо. Аԥсны Ахада дырзааҭгылеит аинвестициатә проектқәеи Урыстәылатәи абизнес алагалара ҳтәыла аекономика ашьҭыхраҿы ҭыԥс иааныркыло ртәы. Стоящие перед нами проблемы социально-экономического и инфраструктурного характера определяют необходимость ускорения темпов и повышения качества экономического роста. Совершенно очевидно, что ключевой потенциал интенсификации развития находится в плоскости абхазо-российского экономического сотрудничества. Отношения союзничества и стратегического партнёрства, сложившиеся между Абхазией и Россией, предоставляют нам уникальные возможности для всемерного развития и укрепления экономических связей, реализации инвестиционных проектов, широкого участия российского бизнеса в абхазской экономике. Владимир Путин иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Денис Травин. Ашәҟәаҿы иазгәаҭан аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳәынҭқаррақәа рыбжьара арра-политикатәи, асоциал-економикатәи усхкқәа еиҳау аиҩызарахь ишышьҭыҵыз. Убасгьы иазгәаҭан арегион бжьаратә усеицуреи ахәаахәҭреи атуризми аграаглыхратә комплексқәеи рус аихаҳара ишаҿу. Урыстәылатәи аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Александр Цибульски иқәгылараҿы ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара аусеицура ахәшьара аиҭеит. Иара иҳәеит, иахьа аиқәшаҳаҭра азинтә шьаҭа ӷәӷәа змоу ашәҟәқәа хыԥхьаӡара рацәала анап шрыҵаҩу. Цибульски игәаанагарала, афорум аҿы аусҭгылаҩ хаҭрақәа хыԥхьаӡара рацәала иахьалахәу ҳтәылахь аинтерес ду шыҟоу аҳәоит аинвесторцәа рганахьала. Аха убри аан иара игәаанагарала, макьана аинвестициатә ҭагылазаашьа иҵегь аиӷьтәразы аусурақәа ирыцҵатәуп. Наш форум, наверное, впервые полностью оправдывает своё название. Название делового форума. Если посмотреть российскую делегацию, мы примерно посмотрели процентаж участников, у нас делегация на 80% в этом году представлена деловыми кругами, представителями бизнеса. Это очень важно, это говорит о том, что конкретные интересы российских предпринимателей теперь имеют возможность прийти в Абхазию, обсудить те вопросы, которые у них есть, и добиться каких-то договорённостей, установить новые контакты. Я уверен, что такой состав участника позволит решить все задачи, которые мы перед ним ставим. Это площадка для формирования новых идей, новых перспективных направлений сотрудничества. Афорум аҿы иқәгылеит убасгьы Урыстәылатәи асубиектқәа рхаҭарнакцәа, аекспертцәа. Анаҩсан аԥрыҵаҩын ҳтәылақәа еицырзыфеидоу аиқәшаҳаҭрақәа жәпакы. Афорум астратегиа аҟынтәи аманшәалара аҭоурых ахь баша иахьӡым ҳәа азгәарҭон уи аиҿкааҩцәа. Иара изныкымкәа иаанарԥшхьеит ахәарҭа шамоу, иаҭахны ишыҟоу. Уи алахәылацәа агәра ганы иҟоуп афорум аҿы иаԥҵоу аимадарақәа ҳтәылақәа реизыҟазаашьа даҽа етапк ахь ишкылнаго. Сима Аргәын, Алексеи Агәхаа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи абыжьбатәи русутә форум алахәылацәа иахьа ирҭааит Очамчыра араион Араду ақыҭан ҿыц аусура иалагаз анаплакы Аԥснытәи абаҳчақәеи, иара убасгьы анаплакы Аԥснытәи аҩқәеи аӡқәеи. Арадутәи анаплакы аартра иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц, аекономика министр Адгәыр Арӡынба, Урыстәыла аекономика аҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Александр Цибульски, иара убас Москватәи аинвестициатә маҵзура адиректор Алексеи Шаманаев. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба асасцәа ирзеиҭеиҳәеит анаплакы Аԥснытәи абаҳчақәа Очамчыра араион аҿы аартра ҵак ду шамоу. Иазгәеиҭеит ас еиԥш анаплакқәа аԥхьаҟа раартра Аԥсны аиҳабыра ргәы ишҭоу. Анаҩс аԥыза-министр Беслан Барцыц Урыстәылатәи аекономика аҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Александр Цибульски анаплакы Аԥснытәи абаҳчақәа аусура ишалагаз зырҵабыргуа ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит. Асасцәа идырбан анаплакы аус шауа, ирзеиҭаҳәан еиуеиԥшым ашәырхқәа аус шрыдыруло атәы. Зегь раасҭа ихадоу, екологиала ицқьоу аалыҵ ахьыҟоу ауп. иамоуп. Асасцәа азҿлымҳан иарбан шәырхқәоу аалыҵ аҭыжьраан рхы иадырхәо. Анаплакы аиҳабы Ираклий Буаиа иҳәеит Аԥсны ирааӡо ашәырхқәа зегьы аус шрыдыруло, анаҩс асасцәа аалыҵ агьама дырбан. Аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, ас еиԥш иҟоу анаплакы аартра акыр шаҵанакуа атәы, ҳаԥхьаҟагьы аҳәынҭқарра аганахьала адгылара шарҭало, аиԥш зеиԥшу анаплакқәа рыргылараҿы, иҳәеит иара. Зегь раасҭа ихадоу анхацәа усурҭатә ҭыԥла иахьеиқәыршәахои, иаадрыхуа ашәыр ахьаларҵо аҭыԥ ахьыҟоу ауп, иҳәеит аԥыза-министр. Ара аџьабаа бзианы ирбеит, дара аус адызулоз аҷкәынцәа зегьы, нас адгыларагьы ишахәҭаз ироуны анаплакы ааҳартит. 20 ҭыԥ, аусура ҭыԥ ара иаатуеит, алахәыгьы бзианы ироуеит, 20-25 нызқь рҟынӡа инаӡо. Ҳәарас иаҭахузеи, арҭ рҩызцәа апроектқәа анапхгара ианагьадгылоит, ҳаԥхьаҟагьы иазгәаҭоуп иҵегьы анаплакқәа абарҭ рҩызцәа аартра, иахәҭаз аусқәа мҩаԥаҳгахьеит, Урыстәылаҟа шьҭуп аматериалқәа. Иааиуа ашықәс азы иарбаны иҳамоуп миллиардк иназынаԥшуа еиуеиԥшым анаплакқәа, еиуеиԥшым хырхарҭақәа рҿаартра. Москватәи аинвестициатә маҵзура адиректор Алексеи Шиманаев иҳәеит, Аԥснытәи аускылаҩцәа дареи иареи раԥхьатәи рпроект шакәу, анаплакы Аԥснытәи абаҳчақәа раргылара ианалагоз зегьы маншәаланы ишымҩаԥысуаз, рус ҭакԥхықәрала иазнеиуан. Ашәыр аус ахьадыруло анаплакы аартра маншәалан ишымҩаԥысыз еиԥш, русурагьы маншәалахап ҳәа сгәыӷуеит, иҳәеит Алексеи Шиманаев ажурналистцәа аниҿцәажәоз. Урыстәылатәи аекономика аҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Александр Цыбульски иазгәеиҭеит, араҟа иҭрыжьуа аалыҵ ахәҭак Урыстәылаҟа ишырҭиуа. Аахәаҩцәа рзы ихадоу екологиала ицқьоу аалыҵ ахьаархәо ауп. Агәра згоит Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы Аԥснытәи аалыҵ аларҵәара шаиоуа азы, иҳәеит Цыбульски. Анаҩс афорум алахәылацәа ҭааит анаплакы Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи. Уи аиҳабы Николаи Ачба асасцәа идирбеит иахьатәи аамҭазы Аԥсны аҩы шыҟарҵо, урҭ рҭыжьраан атехнологиа ҿыцқәа ишыррықәныҟәо. Анаплакы иаҭааз арыжәтә агьама дырбан. Дара иазгәарҭеит аратәи аусура аиҿкаашьа гәахәара дула ишрыдыркылаз. Аԥсны иҟоу аҩы Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы ибзианы ирдыруеит, патугьы ақәуп ҳәа азгәарҭеит асасцәа. Урыстәылатәи аекономика аҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Цыбульски иҳәеит Аԥсны аекономика аҿиара аганахьала амҩа бзиа шықәу, аԥхьаҟагьы алшара бзиақәа шыҟоу. Фатима Гергиаԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа аус руан хә-гәыԥк, ирылацәажәон аекономика, ақыҭанхамҩа, атуризм, афымцанхамҩа, аглыхра уҳәа еиуеиԥшым азҵаарақәа. Дара рылҵшәақәа Альбина Жьиԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешбеи анаплакы Урыстәыла афымцаԥцәаҳәақәа рдиректор хада Олег Бударгини иалацәажәеит ҩ-ҳәынҭқаррак рфымцанхамҩа ахырхарҭала аусеицура атәы. Беслан Ешба иҳәеит, афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны актуалра змоу атемақәа ишрылацәажәо. Ҳгәы иҭоуп иҿыцу ахырхарҭақәа рыла аусеицура ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ. Олег Бударгин иҳәеит, афымцанхамҩа атемала ари раԥхьатәи аицәажәара шакәу. Иара игәаанагарала, Асовет ҳәынҭқарра аамҭазы иакәу афымцатә система шыҟаз еиԥш, ҳаԥхьаҟагьы Аԥсни Урыстәылеи ари ахырхарҭала русеицура ишацҵатәу. Аԥсны афымцанхамҩа иаҭахуп ҿыц аиҭашьақәыргылара, уи аԥара маҷымкәа иагоит, ари аҩыза алшара Аԥсны иамам, еигәылацәа аҳәынҭқаррақәа еицхыраауазароуп ари азҵаараҿы. Ус еиԥш аԥышәа Урыстәыла шьҭа рхы иадырхәоит. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба иҳәеит, ари азҵаара хшыҩзышьҭра аҭаны ишыҭҵаатәу. Аҳәынҭқарратә еилакы Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Аслан Басариа иазгәеиҭеит, ус еиԥш азҵаарақәа рылацәажәара иалагар шрылшо, аха урҭ ирхылҿиаар ауеит ҳауаажәлар рҿы еиуеиԥшым агәаанагарақәа. Атехникатәи атехнологиатә процессқәа реиӷьтәразы ҳалшарақәа еибаҳҭозар, уи еиҳа еиӷьхоит, мамзаргьы иагу аенергосистема аԥҵара азы алшара бзиан иҭҵаатәуп, иҳәеит Аслан Басариа. Аҩбатәи агәыԥ аҿы иалацәажәон Аԥсни Урыстәылеи русеицура ақыҭанхамҩаҿы. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба иҳәеит, иахьатәи аамҭазы ари ахырхарҭаҿы иҟоу аҭагылазаашьа. Иазгәеиҭеит, Аԥсны ақыҭанхамҩа аҿиара бзиа амоуп ҳәа агәаанагара шимоу. Уаҵәтәи ҳперспектива, иахьатәи ҳҭагылазаашьа, Урыстәыла ақыҭанхамҩеи Аԥсны ақыҭанхамҩеи реизыҟазаашьа, раԥхьатәи аперспектива иамоу, аинвестициақәа Аԥсныҟа раара ҳалацәажәоит, аҭагылазаашьа аиӷьтәра, ҳара иааҳрыхуа ауҭарҭыхқәа Урыстәылаҟа иганы аҭира аус иашан ишазнеитәу, иҟоу ауадаҩрақәа урҭгьы ишыӡбатәу, абарҭ еиԥш иҟоу ахырхарҭақәа ҳрылацәажәоит. Ҳаԥхьаҟа, нас, ҳусурақәа иаҳа ҳаизааигәаны, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы ҳаицҿакны, ԥхьаҟа ақыҭанхамҩа агара абриоуп, ус иаҳ. Анаҩстәи агәыԥ аҿы ицон аиҿцәажәарақәа атуризм аганахьала. Иҳәан, ҳтәыла беиарақәас иамоу, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа излареиԥшым, иазгәаҭан атуризм аҿиаразы алшарақәас иҟоу, ҳтәылаҿы ишаҭаху уи аинфраструктура аиӷьтәра. Атуризм ибзианы ирдыруан, нас аԥышәа ирымоугьы, иара аҳәынҭқаррақәа рҿгьы ирбаз, ираҳаз иалацәажәоит, абри иҵегьы ибзианы аиҿкаара шаҭаху, нас ҳаргьы иҳамоу иахьатәи ҳбиуџьет инақәыршәаны иҳазыҟаҵо абри ауп алацәажәара захьӡу. Ара уалацәажәар ҟалоит ари абас иҟоу афорум аҿы амедицина аганахь иадҳәалоуп, атуризм амедицина иадҳәалоуп, нас абри алогистика рҳәоит, нас ауаҩы длаҵаша, дызлаша, абри амашьына иадҳәалоума, ихамҩа иадҳәалоума, егьыс нас ҳаирбалуаз иадҳәалоума, нас иаҳдыруа уажәгьы ирацәоуп, аха нас ишыжәдыруа еиԥш, иахьатәи аамҭазы иҳамоугьы хәыҷык иаанкыло рацәоуп, иара ҳаирбалуазоуп, адәыӷба амҩа шыҟоу аҭагылазаашьазаргьы, нас уи адагьы иара асасааирҭақәа аҭагылазаашьа, ари аинвестициа адкылақәа, ари акредитқәа ҟазатәу, уи адагьы ацхыраара ҟазтәу, иахьа нас Аԥсны аҳәынҭқарра адгьылқәа иамоу аҵакырақәа аԥсшьарҭаҩқәа зыргыло зҭаху, акабинет министр иҳамоу аилатәараҿы ақәҵарақәа ҟаҵаны ирырҭоит, абригьы нас абра иаауоу, иалызхаларақәо иҵаауеит, шәгәы иҭеи, хышықәса раамышьҭахь шаҟаҩы рҭыԥ шәоуада, аспециалистцәа шәымада, ишԥазыҟаҳҵо, абри аҩаӡара шьҭнахуеит аиҿцәажәарақәа. Аинвестициақәа ирызкыз агәыԥ аусура хацыркын Аԥснытәи абизнес астратегиатә программа 25 шьаҿа захьӡу апроект аӡыргарала. Аԥсны аекономика аминистрраҿы иҟоу аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура аиҳабы Алмас Ҭаниа еиҭеиҳәеит астратегиа иабзоураны ишалашахо аинвестициақәа ралагаларазы иманшәалоу аҭагылазаашьақәа раԥҵара. Иалацәажәон 2014 шықәса рзы ирыдыркылаз азакәан ахархәара шазу. Абри ашьа ҿыц иалагало аинвестор аԥхьа далагарц иусура азыҳәан имаҷымкәа аԥара алеигалароуп исчет аҟны, 60 миллион иреиҵамкәа. Уи даараӡа хәыҷык изқәырӷәӷәо рацәоуп. Убри азыҳәан убри аԥхьатәи ашьаҿа, абри аԥхьа уаналаго ахархәаразы афинанс змам изыҳәан, ҳа ҳтәы инхароума, убрахьынтәи иаауароума, ирзыцәгьоуп. Атәым тәылақәа аҟны ухәаԥшуазар, уажәы ҿыц иалаго акомпаниақәа, иаҳҳәап, уажәы Китай уҳәозар, ҳа убра иаҳа ҳаҿыԥшуеит. Убра избанда абри аџьармыкьахь иаҳа ирласны имиасӡакәа аҳәынҭқарра ахылаԥшра аҭаны, аԥхьа иалаго акомпаниақәа хышықәса, аԥхьатәи ахышықәса, абри аҳәынҭқарра аганахьала акы ахьӡыми, аха ахылаԥшрагьы иҟарҵоит, аха ирԥырхагаӡам акала, ирмыцхраауазар, насгьы ирырҭоит идхмырҳәуа асубсидиа ҳахьӡу убри аԥара аҳәынҭқарра аганахь иалатәеит. Ҳаҟны абжьы Аԥсны ҿыц форман иаланагалоит, абыржәы аҳәынҭқарра иахатәы мал змоуи ажәлари, аӡәы ихала иоума, ԥыҭҩык еилароума, еидгыланы абри аиҿкаара. Убри иаҳа иманшәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанда аҳәынҭқарра аламкәа ҳаҟны иахьа ицәгьоуп аӡәы ихала идҵаны амҩа анагара, ацәаҳәақәа ахьӡыми, абри афымца анагара, аӡы анагара, ари зегьы-зегьы аҳәынҭқарра аналахәхалак, иҟазҵогьы изыманшәалоуп, аҳәынҭқаррагьы нас убри ашьапаҭыԥ инықәлалак, акала-накала иҟалоит, еиқәҿакны иаҳзыҟаҵароуп. Аекономика аҿиара адәныҟатәи аполитикатә санкциақәа раан Аԥсны инхыҵ Уаԥстәылеи рԥышәа иалацәажәон даҽа гәыԥк аусураҿы. Иҟаҵатәузеи адәныҟатәи аполитикатә санкциақәа аҳәынҭқарра ианадҟанаҵало, иаанашьҭуа аԥырхага аиааиразы? Иҟаҵан абжьгарақәа аекономика аҿиара аус аҟны адәныҟатәи аполитикатә санкциақәа аныҟоу дара рыԥсыҽразы ажәалагалақәа. Альбина Жьыԥҳа, Ельдар Дамиров, Беслан Џьанџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Абизнес Аԥсны ҿиара иамоу ауадаҩрақәа, насгьы иҟоу аԥынгылақәа ирылацәажәон афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысыз аусутә гәыԥқәа руак аилатәараҿы. Уи артуа Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц иҳәеит, агәыӷра шимоу русеицура алҵшәа бзиақәа аанагоит ҳәа. Аусуратә гәыԥ аиҳабы Андреи Сергеев иажәақәа рыла, Аԥсни Урыстәылеи русеицура иабзоураны аизыҟазаашьақәа есааира иҭбаахоит. Аусутә гәыԥ аилатәараҿы иазааҭгылан ҩ-ҳәынҭқаррак рыхәаахәҭра ааглыхратә палатақәа русеицушьа атәгьы. Геннади Гагулиа иазгәеиҭеит, Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу анаплакқәа урылацәажәозар, ишырацәоу зкапитал еилоу реиԥш, аҳәаанырцәтәи акапитал мацара ала ишьақәгылоугьы. Аԥсни Урыстәылеи рфорум аусура хнаркәшеит, иахьа уи иалахәын 400-ҩык инарзынаԥшуа. Аԥсни Урыстәылеи абыжьбатәи русуратә форум шымҩаԥысыз иазку инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш уаха апрограмма «Амшеикәшара» иацу аҟны. Ацәгьоурақәа ирҿагылан ақәԥара арӷәӷәареи, иара убасгьы амҩадуқәа рҟны ашәарҭадара алыршареи рызҵаарақәа ирылацәажәеит иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Атәыла Ахада иофициалтә саит изланацҳауа ала, Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ирыдыркылаз аус нагӡатәқәа шазымхо аҭагылазаашьа аԥсахразы. Аилацәажәараҟны изыхәҭоу аусбарҭақәа ҷыдалатәи адҵақәа рыҭан рынагӡара аҿҳәарақәа арбаны. Егьырҭ ажәабжьқәа. Апроект «Ишьхатәылоу Аԥсны» аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟаҵаз афотоцәыргақәҵа аатит арт-цәыргақәҵа зал «Склад» аҿы. Ацәыргақәҵа аҩналарҭа рхиан ашьхараҿы рхы иадырхәоз апалатка ала. Ацәыргақәҵа еиднакылоит 60 фотосахьа инарзынаԥшуа. Уи аспонсор хада амобилтә еимадара «Аҟәафон». Аусзуҩцәа ражәақәа рыла, дара еснагь иазыхиоуп аԥсуаа рҵасқәеи рқьабзқәеи рмырӡра иацхраауа апроектқәа адгылара рыҭара. Иазгәаҭатәуп ацәыргақәҵа ахықәкы хадақәа ишреиуоу жәытәнатә аахыс аԥсуаа ашьхақәа рахь ирымаз азнеишьа, аҿар реилыркаареи урҭ радыԥхьалареи. Ацәыргақәҵа даҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, иара изеиҭаҳәан аекспедициақәа шымҩаԥысуаз, ирбан аинтерес зҵоу афотосахьақәа. «Ишьхатәылоу Аԥсны» аиԥш зеиԥшу уаанӡа иҟаӡамызт. Ираԥхьаӡатәиу, насгьы иамоу аҷыдарақәа рыла иуникалтәу апроект еиҿкаан хәышықәса раԥхьа. Ари аамҭа иалагӡан апроект ахьӡ ахара инеит, иара Аԥсны мацара акәымкәа, уи анҭыҵгьы еицырдыруа иҟалеит. «Ишьхатәылоу Аԥсны» ашьханыҟәарақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны иҭыхын 1000-ла афотосахьақәеи авидеонҵамҭақәеи. На самом деле, когда вот в горах Абхазии находишься, вот в любом месте, ты всегда думаешь, что сейчас вот в эту минуту показать. Потому что ты можешь показать пейзаж, ты можешь показать макромир, можешь показать воду, её историю, какая она вот в этом месте. Аԥхьа иналагаз нахысгьы садгылаҩын. Сгәы иаанагоит, даараӡа абри иацныҟәатәу усуп ҳәа. Избан акәзар, араҟа иумбар залшаӡом ҳарҭ ҳаԥсабара, ҳарҭ абри аԥсабара азнеишьа, абарҭ иҟарҵаз аҷкәынцәа агәра згоит. Иҵегь аԥхьаҟа абас уаҩҵас адгылара роур, абри ҳарҭ уаҵәтәи ҳԥеиԥш азыҳәан даараӡа иманшәалоу усхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Апроект анеиҿкааз раԥхьатәи амшқәа инадыркны аинформациатәи афинанстәи адгылара ҟанаҵон Аԥсны раԥхьаӡатәи амобилтә еимадара «Аҟәафон», избан акәзар, аилахәыраҿ ибзианы еилыркаауеит апроект иаҵоу аинтерес, насгьы ас еиԥш Аԥсны ашьхақәа ҭызҵаауа, урҭ ӡырызго ари апроект мацара ауп иҟоу. «Ишьхатәылоу Аԥсны» ҽакала Аԥсны ашьхақәа ҳзаадыртит, адуцәа рзы, ахәыҷқәа рзы, аҿар, насгьы Аԥсны мацара акәӡам, ҿыцла ихырбаа ҳарҭ ҳашьхақәа, аҳәаанырцәгьы ирацәаӡаны иҟоуп аинформациатә саитқәа, Nat Geo Wild уҳәа, Россия, Природа России уҳәа, егьырҭ асаитқәа, абарҭ ари апроект, нас ишԥасҳәари, иахьдырбаз. Убри азоуп апроект «Ишьхатәылоу Аԥсны» аҵакы даара изыҳараку. Аимадара «Аҟәафон» ԥаса еиԥш ари апроект ацхыраара анаҭалоит, избанзар ари апроект атәыла азы аӡыргара ду анаҭоит. Ицәыргақәҵо 60 фотосахьа рыбжьара иҟоуп ашықәс аамҭақәа зегьы. Аӡын, аԥхын, ааԥын ҭагалан зныԥшуа, аха дара ҳзышьцылахьоу аԥшшәқәа рыла мацара акәымкәа, лассы-ласс ҳазҿахарсҭам знеишьа ҿыцкала иаарԥшуп. Апроект «Ишьхатәылоу Аԥсны» аԥшьгаҩы, аиҿкааҩ, амҩаԥгаҩ Ҭенгиз Ҭарба иажәақәа рыла, афотосахьақәа реиҳарак иара иоуп иҭызхуаз. Автор иҳәоит, ашьхақәа рахь аныҟәара даналага анаҩс, аԥсабара аԥшӡара даҽакала дазнеиуа, еиҳа дахӡыӡаауа дшалагаз. После месяца зимовки в этом месте прояснилось небо, и получилось вот с этого ракурса, первый раз с этого ракурса сделать, да, замёрзшую Рицу. Ҭенгиз Ҭарба иҳәоит, ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны иара ашҟа ааԥхьара шрырҭало ашкол хәыҷқәа. Зеиҿкаара зыԥхьагәаҭоу атематикатә хәылԥазқәа рҿы уи иазҿлымҳау зегьы шырзеиҭаҳәахо ашьхаҿ аусура зеиԥшроу, аматериал шеизыргоз, насгьы хархәара зырҭоз амаҭәарқәа ртәы. Сейчас здесь представлены как бы пять измерений. Это времена года, и ещё одно измерение — это измерение Аланового. Мы просто хотели показать всё разнообразие горной Абхазии. И плюс ещё ко всему показать и ту жизнь, в которой мы живём, когда мы находимся в экспедициях. Мы также планируем пригласить детишек сюда, и вместе с ними у них будет возможность потрогать наши лыжи, нашу спецтехнику, спецоборудование. Вот, просто пытаемся как бы погрузить в эту атмосферу, но и самое главное, рассказать о горной Абхазии, и как бы, и чтобы у людей появилось желание подняться туда и вспомнить о том, что горы Абхазии были нашим домом, и у нас с ними связаны огромное количество традиций, правил поведения, и всё это было у нас. Вот у нас там на стенке, например, представлено всё наше оборудование, но дело в том, что у абхазов всё это было. У нас были и лавинные лопаты, и кошки, и снегоступы, лыжи. А вот мы хотим напомнить, что это не сегодня произошло, что сотни лет назад абхазы в горах в любое время года себя чувствовали как дома. Ҳәарада, ирзааҭгылахоит аҭыхрақәа ирыдҳәалаз, аинтерес зҵоу егьырҭ афактқәагьы. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аусбаҩ Рауль Ԥачлиа ихантәаҩрала имҩаԥысыз ашьауӷатә усқәа рзы Аԥсны иреиҳаӡоу акассациатә коллегиа ахәаԥшит Адгәыр Корсантиа иганахьала уаанӡа ирыдыркылахьаз ақәҵара аԥсахразы, иара идукат ишшыԥхьыӡ ҳәа аанацҳауеит апрокуратура хада апресс-маҵзура. Адгәыр Корсантиа ахара идырԥхьаӡалоит аҳәынҭқарратә усзуҩы, Жәлар Реизара адепутат Кан Кәарҷиа иԥсҭазаара ашәарҭа иҭазыргылоз дицхраауан ҳәа. Адукат ишшыԥхьыӡ иақәшаҳаҭымхеит акассациатә коллегиа аилатәараҿы. Уаанӡа Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура аусзуҩцәа Корсантиа дааныркылеит Гала араион Чыбырхьынҷ ақыҭан, агәаҭарҭа аушьҭырҭа ҭыԥ Егры азааигәара, ареспублика аҳәынҭқарратә ҳәаа дахысны Қырҭтәылаҟа иҽиҵәахырц аҽазышәара данаҿыз аамҭазы. Ноиабр 5 рзы заанаҵтәи аусҭҵаара лҵшәақәа инарықәыршәаны Аҟәатәи ақалақьтә усӡбарҭа ақәҵара аднакылеит Корсантиа ирбаандаҩразы. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ирыццоуп аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Очамчыратәи аҩбатәи амотохысратә баталион аҟны иахьа афицарцәа рметодикатә дыррақәа зеиԥшраз еилыркаауан. Урҭ ирылахәын арбџьармчқәа рыштаб хада аусбарҭақәеи архәҭақәеи реиҳабацәа. Польшатәи ашәҟәыҩҩы Славомир Мрожек ипиесала Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр арежиссиор Валери Ақаҩба иқәиргылеит аспектакль «Шьапыла». Аҩымҭа аԥсышәала ирцәажәеит Ҭемураз Чамагәа. Аспектакль апремиера ҟалаанӡа ақәыргыламҭа дырбан аҟазара аусзуҩцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сааҭк инарзынаԥшуа ицо аспектакль аҿы ахәаԥшцәа ирзеиҭаҳәахоит аибашьра аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҽнак еибабаз ахҵәацәа рыԥсҭазаара зегьы. Аби аԥеи, ани аԥҳаи бзиа еибабо, арҵаҩы, амузыкант, ҟазшьала еиуеиԥшым ауаа еиднакылеит аибашьра, рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭазыргыло. Исаҳаит! Иахуҳәаауа? Иҟасҵоит, бара, иҟасҵоит, иубама, иҟасҵоит! Аҩны! Аҩны ҳаҟазар иаҳа еиӷьын! Ауаа рыҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа, урҭ рхәыцрақәа, рцәаныррақәа. Ахәаԥшҩы дамҽханакуеит иаразнак. Дара ирҭахуп аԥсҭазаара, усҟан аибашьра ҟалаанӡа еиԥш ишыҟаз, игәыӷуеит, иаарласны ус иагьыҟалап ҳәа. Аспектакль аҿы ишьҭыхуп еиуеиԥшым атемақәа: абзиабара, ацхыраара, ақьиара. Араҟа актиорцәа досу ргәаҟрақәа шрымоугьы ишәаҳәоит, икәашоит, алаф рҳәоит, ирдыруеит аԥсҭазаара лаша шыҟало, аибашьра знымзар-зны ишынҵәо. Славомир Мрожек иҩымҭала апиеса ақәыргылара Аԥсуа драматә театр арежиссиор Валери Ақаҩба дазхәыцуеижьҭеи акрааҵуан, аха ҩныҵҟала сазыҟаҵамызт, иҳәоит иара. Епизодк, даҽа епизодкгьы еидҳәала амамшәа убоит, аха убасҟак дара рхатә атема амоуп, насгьы егьи аепизод даҽа иахатә атема амоуп. Аепизод хәыҷы аҿы ахатә драматургиа ду амоуп. Абарҭ атемақәа насгьы рыгәра уго еидҳәалоуп. Инеизакны изҩыз, аҩымҭа зҩыз шаҟа игәы ибафо, шаҟа ажәлар дрыхӡыӡаауа, шаҟа амч ааигәа-сигәа ихаҿы ааигәара иҭахӡам. Амч даӷоуп иара. Ари ақәыргыламҭа актиорцәа аус адырулон акыраамҭа, ахәаԥшцәа ирбартә еиԥш иара хиоуп. Апремиера ҟалаанӡа избазгьы ибзианы ирыдыркылеит, аха арежиссиор ахәаԥшцәа зегьы дырбара дахыццакуам. Иҵегь аус ахьутәу иҟоуп анаӡара иахьынӡахәҭоу анагара азыҳәаны. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәылбзиақәа, ҳаугәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, ҽынла 13 градус рҟынӡа илахәхоит. Аԥша изаатуп секундкала аласра 5-8 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла градуск, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 0, ҽынла 6 градуск рҟынӡа инаӡоит. Луаҭа уахынла 3 градус, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 7 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 7 градус, ҽынла 8 градуск ыҟоуп, ақәа леиуеит. Очамчыра уахынла 7 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 8 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 8 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 8 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа, Афон Ҿыц уахынла 9 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 8 градус, ҽынла 12 градус, амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Шәахьыҟазаалакгьы аманшәалара шәыцыз, ҳаибабоит уаҵәы, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.